Hojai lapen West Karbi Anglong adak mate Hojai District arlo Bilgaon pu adim along rihing amei kachedan ajok jonni ingnam ingnar kachedan pen adim along amat thilotlo. Bangso ajok banghini amonit atum aphan Lanka Forest pen nep ingnang ponlo. Monit atum methang akai kerengji aphan pulotangte cho-e chosom ason abangke methang chepaduk krup pen sitame cho-e chosom nangkok. Jongsi methang cho-e chosom vek ason jongsi nangpahingnopi-et pulote ko-an ningdukji lapen sai katiki vek atumsi chechinilo. Bonta marat api aphan kopisi pujilang. Bonta methang kacho-e chosom ason ingnam api kecho pen kepajok ponji aphan abangke ajat abidi sitame klem nangkokpo. Jongsi apor ahut klemdunde pulote hemrit konat pensi kachelana ponpo. Laso kematha pen ajok methang nok sok heihui pajok ponji aphan pura current hingthip marat api pen kepajokji abidi klem ponlo. Lasonthotsi Bilpar along sitame methang kacho-e chosom ason amung kepajokji aphan pura West Karbi Anglong Kheroni Majbosti amekar amen Ajoy Kumar Rajbhor arta ningkan 32 lapen Rajkumar Rajbhor arta ningkan 37 atum abangke rihing amei ari hingthiplo. Laso ajok kedamtang Phre achiklo niphai 22 aningve abangke ingnam ingnar kevang amat menmen rihing amei kangsip ajok adim along abangke ingnar jonni thilotlo. Bangso alam arjulongsi Lanka Forest atum adim along an palidunsi lang charidamlo. Lapen rihing ari kehingvek abangphu Majbosti amekar amen Ajoy Kumar Rajbhor lapen Rajkumar Rajbhor atum aphan nep ingnang pondetlo. Bonta isi kamunthi meme alam abang ingnar jonni kethi ajok banghini atum aphan nep ingnang pondetlo. Bonta ingnar kethi adim along jongsi monit aphansi kepathi pulote ingnam raikom saikhi atum pen kethilot abangphu ahem asor atum aphan thangnat kelang pon abangke thekpon longle. Lapen kethilot abangphu aphan thangnat compensation kipi pon ave. Bonta ingnam api kepathi pu amen pen abangke banghini aphan nep ingnang poncheklo. এই যে দুইজনী মৰিছে। হয়, কি ক'ব আপুনি? এতিয়ালৈকে আপোনাৰ দুজন হাতী দেখা পোৱা গৈছে। এটা 12 বছৰমান বয়সৰ হ'ব আৰু এটা আপোনাৰ 2 বছৰমান বয়সৰ হ'ব, বহুত পোৱালি হাতী। এক্সটাৰ্নেলি কোনো এনেকুৱা ইনজিউৰি দেখা হোৱা নাই, কিন্তু এটা হাতী সৰু পোৱালিটো কি দেখা গৈছে, আপোনাৰ কাৰেণ্টৰ যিটো শ্বক, সেই বস্তুটো আপোনাৰ টাংটোত দেখা পোৱা গৈছে। গতিকে ইয়াৰ পৰা অনুমান কৰিব পৰা যায় যে এইটো আপোনাৰ ইলেক্ট্ৰিক শ্বক দিয়া হৈছে, কাৰণ ইয়াত আপোনাৰ ধানৰ পথাৰ আছে, সেইখিনি প্ৰটেকশ্যনৰ কাৰণে তেওঁলোকে কাৰেণ্টৰ শ্বক দিব পাৰে। আমাৰ ইনিচিয়েল ষ্টেজত আমি সেইটোৱে দেখা পাইছোঁ, কাৰণ ইয়াত কোনো ইনজিউৰি একো নাই আৰু হেল্ডি গতে দেখা পোৱা গৈছে। বাকীখিনি আমি এতিয়া যেতিয়া যিহেতু পোষ্টমৰ্টেম কৰিম আৰু বিশেষভাৱে সেই গোটেইখিনি কথা আৰু পিছত আমি আকৌ বিতংভাৱে পোৱা যাব, কিন্তু ইনিচিয়েল ষ্টেজত যিটো অনুমান কৰা গৈছে সেইটো কাৰেণ্টত লাগিয়ে দুইটা হাতী মৃত্যু হৈছে। Kheroni pen Mohon Teron, Karbi Anglong Live.